Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры къуырийы цаутыл афӕлгӕст цыбыртӕй нӕ алӕвӕрды темӕтыл. Бӕрӕгбонон бакуывтытӕ Хуссар Ирыстоны нысангонд цӕуы сыгъдӕг куадзӕн. Ацы къуыри паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хӕстонты иу къордимӕ. Хуссар Ирыстоны райдыдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Куадзӕны бӕрӕгбоны цытӕн аргъуанты уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон бакуывтытӕ. Уыдоны хайад райстой сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕмӕ афтӕмӕй суагътой сӕ ком. Бӕрӕгбонон бакуывтыты хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Чырысти райгас, бӕлвырд райгас, ацы ахсджиаг ныхӕстимӕ чырыстон диныл хӕст адӕм сӕмбӕлынц алы аз дӕр Куадзӕныл, Чырыстийы райгасы боныл. Нӕ республикӕйы адӕм сабаты хсӕв ӕмбырд кӕнын райдыдтой горӕт Цхинвалы аргъуанты. Ацы хсӕв ӕрбацыд бирӕ адӕм. Кӕрӕдзийӕн кодтой арфӕтӕ, куывтой Хуыцаумӕ, куырдтой дзы сӕхицӕн ӕмӕ сӕ хиуӕттӕн нӕниздзинад ӕмӕ амонд, афтӕ ма Хуссар Ирыстонӕн сабырад. Адӕм ӕрзылдысты аргъуаныл Чырысти райгас, зӕгъгӕ, ахӕм дзырдтимӕ. Христос воскресе из мертвых! Смертью смерть побрал, и сущего гробе живот даровал. Чырысти райгас! Аргъуанмӕ ӕрбацыд нӕ паддзахады къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт республикӕйы адӕмӕн. Чырыстон адӕм нысан кӕнын стыр бӕрӕг. Куыдӕй федтам, афтӕмӕй нӕ кувӕндӕттӕ иу раны дӕр, дыккаг ран дӕр, адӕммӕ дӕр къӕвдайы фӕтыхстысты, нӕдӕр зивӕг фӕкодтой. Ӕрбацыдысты, кӕрӕдзийӕн арфӕ кӕнынц, Хуыцаумӕ кувынц. Гас Ирыстон адӕм райсом хурыскӕсджынмӕ кувджысты, арфӕ кӕнджысты, малкӕл дӕр арфӕтӕ хорзӕй сӕвӕд. Абон уыдмӕ рӕстӕг уӕззау, мӕнӕ уӕлдай куывд хъӕуы, уӕлдайдӕр абон хӕсты тохы быдыры цы лӕппутӕй хӕвдун. Ӕмӕ хӕвсы лӕппутӕй райдаугӕ гас Ирыстон адӕмӕн стыр хуыцау хъусгӕнӕг куыд ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Стыр ныфс абоны бӕрӕгбонимӕ Ирыстон адӕм дӕттын райдайынц. Сӕ куывдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын райдайынц, сӕ сӕрды сыл цӕмӕй хорзырдӕм фӕзына. Алчидӕр абоны куывд йӕ сӕрды хорзырдӕм куыд банкъара, ахӕм арфӕимӕ. Ӕмӕ иууылдӕр сымах дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Ӕрлӕудзӕн хуыздӕрӕй-хуыздӕр куыд цӕуа, ахӕм арфӕ ныл. Иумиагӕй нын рарфӕ кӕнӕт ӕмӕ фидӕн асафон ацы бӕрӕгбоныл мӕнӕ цы лӕппуты кой скодтон, уыдонимӕ ам нӕ райгуырӕн бӕстӕйы зӕххыл иумӕ куыд нысан кӕнӕм, ахӕм хорздзинад нӕм Хуыцау сӕ Мӕн стыр бузныг уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Чырыстийы райгасы бон у чырыстон дины иууыл ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. У райдзаст ӕмӕ цины бӕрӕгбон. Ацы бонӕн чи табу кӕны, уый хъуамӕ йӕ цардӕй аиуварс кӕна ӕвзӕрдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнӕраст хабӕрттӕ. Ацы бон Чырысти фӕтых мӕлӕтыл ӕмӕ райгас. Цыппӕрӕм майӕ фӕндзӕм маймӕ ӕхсӕвы адӕмы ӕдасдзинад хъахъхъӕныны нысанӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ куыстой сӕрмагонд режимы. Джиоты Оксана Гайты Анна Харебаты Арнольд сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн. Сыгъдӕг Куадзӕны бӕрӕгбоны цытӕн президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕн, загъта йын фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ Хуыцауы ӕххуыс. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ма раарфӕ кодта Мӕскуыйы ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы Патриарх Кириллӕн, Уӕрӕсейы Хицауады Сӕрдар Михаил Мишустин, Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев, Цӕгат Ирыстон-Аланийы Сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, Уӕрӕсейы Федералон Ӕмбырды Федералон Советы сӕрдар Валентина Матвиенко, Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин, Абхазы Президент Аслан Бжания, Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты сӕргълӕуджытӕ Денис Пушилин ӕмӕ Леонид Пасечникӕн, Сербаг Республикӕйы президент Милорад Додик, Никарагуайы президент Даниэл Ортега, Венесуэлӕйы президент Николас Мадуро ӕмӕ ӕндӕртӕн. Ацы къуыри Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сырӕзтыл сӕххӕст 15 азы. Ӕппӕт ацы рӕстӕг уыдон цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕс ӕмӕ хъахъхъӕнынц нӕ республикӕйы паддзахадон арӕнтӕ. Управленийы кусджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ къорд службӕгӕнӕгӕн радта паддзахадон хорзӕхтӕ. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Цхинвалы Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы цыран уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Управленийы кусджытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Щемелинин. С первых дней сотрудники пограничного управления выполняют задачи по обеспечению пограничной безопасности Республики Южная Осетия на границе с Грузией. При этом свои дети осуществляют не только функции по охране рубежей республики, но также являются гарантом мира, добра, спокойствия на осетинской земле, являясь надежным щитом, который стоит на пути террористической и экстремистской угрозы, различных провокаций на государственной границе. Граждане республики могут спокойно и в безопасной обстановке трудиться, работать, ведь высокий профессионализм и истинное мужество, присущее воинам в зеленых фуражках, обеспечивают их мирную жизнь. Ежедневно выставляется на охрану государственной границы Республики Южная Осетия около 360 пограничных нарядов. От слаженных эффективных действий пограничников двух государств зависит стабильность и дальнейшее мирное развитие республики. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан раарфӕ кодта арӕнгӕрон управленийы кусджытӕн ӕмӕ банысан кодта, арӕнхъахъхъӕнджытӕ кадимӕ кӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ службӕ паддзахадон арӕнтӕ хъахъхъӕныны фӕдыл. Пограничное управление Федеральной службы безопасности России в Республике Южная Осетия является гарантом мира, безопасности и стабильности нашей республики. Воины-пограничники надежно стоят на страже мира и государственной границы Республики Южная Осетия, обеспечивают безопасность граждан, отстаивают наши национальные интересы. Благодаря тесному взаимодействию юго-осетинских и российских пограничников поставлен надежный заслон на пути преступности, правонарушений и противоправных действий в приграничных районах. Вы бережно храните славные традиции воинов-пограничников. Ваш героизм и сила духа будут служить высоким нравственным ориентиром для последующих поколений. Уверен, что благодаря вашему высокому профессионализму и самоотверженности государственная граница Республики Южная Осетия и спокойная жизнь наших сограждан будут и впредь надежно защищены. Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы цалдӕр кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты нӕ республикӕйы паддзахадон хорзӕхтӕй. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард дары Ирыстонӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хӕстонтӕм. Ӕхсызгонимӕ йӕхимӕ райста уыдонӕй цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ фыдыбӕстӕмӕ ӕрцӕуӕг лӕппуты. Ацы къуыри дӕр фембӕлд къорд хӕстонимӕ. Хуссар-Ирыстойнаг хӕстонтӕ, кӕцытӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрцыдысты сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйӕ, йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг. Президент хъармахастимӕ ӕгас цу загъта хӕстонтӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йын алы хатт дӕр ӕхсызгон у сӕрмагонд хӕстон операцийы вазыгджын хӕстухӕстӕ чи ӕххӕст кӕны, уыдонимӕ фембӕлын. Сӕ хъуыддагыл лӕудыстут, сӕ хъуыддаг аразут, сӕ хъуыддагы тыххӕй иумиаг хъуыддаг алчидӕр ӕмбары. Алкӕмӕ дӕр хъуысы уӕ хъайтарсимӕт. Зын, кӕд алыбон не мбӕлӕм, уӕддӕр мах дӕр хъус дарӕм ӕмӕ мах дӕр сымахӕй не бус фӕмбӕлдӕн. Чи сӕ фӕвӕййы, чи ма дыккаг хатт дӕр фӕсӕффӕййы, уӕддӕр уӕ ныфс уӕ тых нӕ сӕтты. Мах ноджыдӕр фӕччоджыдӕр нӕ низ ӕмӕ нӕ фыдбылыз. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд хӕстон зонӕйы уӕвгӕ, уымӕн алы хатт дӕр нӕ бантысы нӕ хӕстонтӕ се ппӕтимӕ фембӕлын, семӕ аныхас кӕнын ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кӕнын. Мах дӕр ӕмбарӕм, уыдон джембойдӕн, фӕлӕ бирӕтӕ нӕ рохдарӕнбойдӕ, бирӕтӕн рохизӕн дӕр нӕ бӕнбойдӕ, стӕй ашы рахызт ӕмӕ размӕ рахизын дӕр фыдбылызмӕ ввахс лӕг. Уымӕ гӕсгӕ ардӕм куыд сӕмбойдӕут, афтӕ мах дӕр гӕнӕн уӕвгӕйӕ ссарын байдайӕм уыцы рӕстӕг, фылдӕр уӕхимӕ рӕстӕгмӕ ориентироваться кӕнын байдайӕм. Уым алчидӕр ӕмбары алы лӕппу дӕр абон ашы хъуыддагы шы тохы чи бахызти, цымӕ иумийагӕй Ирыстоны интерестӕ дӕр, Уӕрӕсе интерестӕ дӕр чи хъахъхъӕна, йӕ фыды фыдты хъайтардзинад чи фӕлхатт кӕна, уыдонӕн хъуамӕ мах дӕр сӕ ном уарӕм. Сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд Магкоты Тамерлан. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй ма хорзӕхджын ӕрцыд ноджыдӕр иу хӕстон Плиты Рудольф. Хӕстонтӕн президент загъта фидар ӕнӕниздзинады ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттыл ӕввахс рӕстӕджы сӕрӕгасӕй цы сӕмбӕлой, уый фӕндиӕгтӕ, ӕмӕ ма ноджыдӕр схорзӕхджын кодта иу хӕстон Цхуырбаты Астемыры. Лӕппутӕ дӕр, мах дӕр иуылдӕр кусӕм, кусӕм мӕкъуылтӕ ӕмӕ алкӕй дӕр фыццагдӕр ӕмӕ кӕронагдӕр ныхасдзынӕн бойдӕ уӕхи бахизут, уӕхи бавӕрут, цӕмӕй алчидӕр уа йӕ бинонтыл, йӕ хӕдзарыл хорзӕй сӕмбӕлы фӕстӕ уӕлахиз. Ацы ирон лӕппутӕ службӕ кӕнынц Уӕрӕсейы гарзджын тыхты сконды ӕмӕ сӕ хӕстон ӕмгӕртты номӕй президентӕн балӕвар кодтой шеврон. Ацы къуыри парламенты радон сессийы сфидар кодтой ӕвзӕрстытӕ ауадзыны уагӕвӕрд, афтӕ ма ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд паддзахадон бюджет ӕмӕ социалон фонды бюджетмӕ. Ленингоры районы Ӕмдзӕрины хъӕуӕн фӕстӕмӕ раздӕхтой йӕ историон ном Цъинагар. Нӕ республикӕйы парламент сфидар кодта парламентон ӕвзӕрст ауадзыны уагӕвӕрд. Уымӕй размӕ Централон ӕвзарӕн къамис парламентмӕ бавдыста фӕстаг, цыран курӕг уӕд ӕвзӕрсты закъонады иуӕй-иу нормӕтӕ рафӕлгъауын. Дзырд сӕйраджыдӕр цыд ӕвзарджыты номхыгъд саразын ӕмӕ хъӕлӕс кӕныны процессыл. Было подготовлено соответствующее постановление парламента относительно письма Центральной избирательной комиссии. Постановление парламента Республики Южная Осетия о порядке проведения выборов депутатов парламента Республики Южная Осетия 8 созыва. В связи с обращением Центральной избирательной комиссии Республики Южная Осетия в парламент Республики Южная Осетия от 24.04.2024 года парламент Республики Южная Осетия постановляет: Центральной избирательной комиссии при проведении референдума по выборам депутатов парламента Республики Южная Осетия 8 созыва руководствоваться списками избирателей и порядком проведения выборов депутатов парламента Республики Южная Осетия от 2019 года. Парламенты депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой ацы азы паддзахадон ӕмӕ социалон фонды бюджеттӕм. Социалон фонды бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны законы проект арӕзт ӕрцыд, не мбӕстӕгтӕн пособитӕ фидыны тыххӕй цы хӕстӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдон ӕххӕст кӕныны нысанӕн. Фиппаинӕгтӕ хаст ӕрцыдысты республикӕйы хъалонты кодексы хицӕн статьямӕ дӕр. Проект закона с целью формирования пенсионных прав граждан Республики Южная Осетия, проживающие и работающие не на территории Республики Южная Осетия, которые имеют право добровольно вступать в правоотношения по обязательному пенсионному страхованию, вступая в добровольные правоотношения, уплачивая страховые взносы в фонд, социальный фонд. Граждане приобретают страховой стаж. То есть, если человек, который не отчисляет по тем или иным причинам обязательные пенсионные отчисления обязательного пенсионного страхования, может добровольно вносить в наш социальный фонд добровольные взносы и тем самым обеспечить себе стаж работы. Ленингоры районы ӕмдзӕрины къӕм парламенты депутаттӕ раздӕхтой йӕ историон ном. По поправкам, которые парламент принял недавно о переименовании населенных пунктов и географических объектов, в первую очередь учитывается мнение и интересы жителей данного населенного пункта. Учитывая все это, прошу вас поддержать данную инициативу граждан села Цинагар. Парламенты депутаттӕ ма растыл банымадтой Уӕрӕсейы территорийыл сабыр цӕрӕг адӕмы ныхмӕ Украинӕйы гарзджын тыхты фыдракӕндон ныббырстыты фӕдыл Баиугонд Нациты Организацимӕ, ӕхсӕнадӕмон парламентон организацитӕм, дунейы бӕстӕты парламенттӕм Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сидт дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бӕрӕгбон та нысангонд ӕрцӕудзӕн уӕрӕхӕй. Уый цытӕн уагъд цӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Ацы къуыри ӕнусон арты размӕ дидинтӕ сӕвӕрынӕй райдыдта ӕрвылазон мысӕн акци «Георгиевская лента». Активисттӕ хъайтардзинады символ байуӕрстой республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн. Уӕлахизы боны цытӕн райдыдта ӕрвылазон традицион акци «Георгион лентӕ». Акцийы организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕ ӕнусон арты раз сӕвӕрдтой дидинтӕ, Уӕлахиз нӕ къухы кӕй фӕрцы бафтыд ӕмӕ фашизмы ныхмӕ йӕ уд чи радта, уыдон рухс ном мысынӕн. Уыдон махӕй рох не сты, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕрцы мах цӕрӕм сабыр арвы бын, банысан кодтой организатортӕ. До 9 мая по всей республике, во всех районах, также по всему городу, то есть будут дети, волонтеры, которые будут раздавать ленточки, а также флайеры, в которых рассказывается об истории создания Георгиевской ленты и дальнейшей ее истории. Акцийы организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕ горӕты уӕнгтыл азылдысты рагон мотоцикл ӕмӕ сырх тырысаимӕ, афтӕмӕй арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой республикӕйы цӕрджытӕн. Акцийы хайадисджытӕ арфӕйы ныхӕстӕ Уӕлахизы цытӕн загътой президент Гаглойты Аланӕн дӕр ӕмӕ йыл бакодтой георгион лентӕ. Здравствуйте, товарищ президент! Дӕ ном куыд хуыйны? Александр. Кӕмӕй дӕ? Так удачи. Лӕг. Молодцы. Гаглойты Алан загъта, зӕгъгӕ, махӕй алчидӕр хӕсджын у нӕ хъӕбатыр хӕстонты ном мысын. Абон бирӕты фӕнды, советтон адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый ӕрныллӕг кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ ныры фӕлтӕр ӕмӕ сомбоны фӕлтӕртӕ дӕр хъуамӕ зоной, нӕ истори ӕмӕ Советон Цӕдисы адӕм уӕлахизмӕ цы хайбавӕрд бахастой, уый. Стыр бузныг уын ацы сабиты ахӕм раст фӕндагыл раст хъазынмӕ кӕй хъуыды кӕнут. Мӕ дедушкотӕ дӕр, сымахӕн дӕр уӕ прадедушкотӕ дӕр фӕхӕссыдысты сӕ абон. Дӕ хуызӕн дзӕбӕх лӕппу мӕ дӕ хуызӕн рӕсугъд чызг, окӕса ма звездатимӕ худтӕ скодта. Мӕ абоны бон сӕттӕ кӕнӕм праздникмӕ. Парады фембӕлдыстӕм. Мӕ иу кӕдимӕ уӕлӕ нӕ уахӕм. Налайгаласча, не ордыги парадмӕ дӕр. Ты дӕр йӕ ма ралас. Хорошо? Молодцы, мам, спасибо. Хорзӕй баззайут. Хорзӕй баззайут. Сымах та хорзӕй амбӕлут. Хорз? Президентимӕ акцийы хайадисджытӕ систой зӕрдылдарӕн къам дӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ ма загътой хицауады сӕрдары хӕдивӕг Джусойты Константинӕн дӕр ӕмӕ йыл йӕ риуыл бакодтой георгион лентӕ. Спасибо большое за поздравления, Смохта. Я поздравляю с праздником вас, с праздником ваших дедов. Сашарам бирӕ. Акцийы хайадисджытӕ ма раарфӕ кодтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕн дӕр. На парад пойдете? Да, пойдем. Да, молодцы. Спасибо. И вас с наступающим. Спасибо. Ну, встретимся на параде и на бессмертном полку с вами, да? Фарастӕм маймӕ Георгион лентӕтӕ волонтертӕ республикӕйы цӕрджытыл байуардзысты 3 минӕй фылдӕр. Аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ куадзӕнмӕ бацӕттӕ кодтой экспозици. Скъоладзаутӕ сныв кодтой уазнывтӕ. Афтӕмӕй равдыстой, дины дуне куыд уынынц, уый. Колыты Аксойы номыл аивӕдты паддзахадон лицейы уагъд ӕрцыд равдыст, кӕцы ӕрӕмных кодтой сӕйраг чырыстон бӕрӕгбон Куадзӕнмӕ. Бацӕттӕ кодтой нывкӕнынады аивады студийы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ профессионалон нывгӕнджыты ӕххуысӕй. Цӕмӕй уазныв нывкӕнынмӕ ӕрӕвналой, уӕдмӕ хъӕуы Библийы дуне бамбарын ӕмӕ сывӕллӕтты дӕр лӕмбынӕг зонгӕ кодтой, уыимӕ. Куыд ӕй бамбӕрстой, уый та равдыстой сӕ куыстыты. Ахуыргӕнджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы равдыст сывӕллӕттӕн хорз фадат у нывкӕнынады ацы хуызы дӕр сӕхи бафӕлварынӕн. Каждый год отделение изобразительного искусства организовывает выставку к этой дате. Но такого опыта, как написание икон, у нас еще никогда не было. Дети сами изъявили желание написать иконы. Тогда мы посоветовались с отцом Яковым, пошли в церковь, он нам лекции прочитал. Он очень благоговейно отнесся к этой идее, к идее написания икон детьми. И только тогда мы приступили к работе над иконами. Я считаю, что дети самые чистые, самые открытые, и иконы, написанные детьми, они самые духовные. Они потрудились, постарались, показали нам свою красоту, не только красоту своего таланта, но и красоту своей души. Вера – это единственное, что остается у нас всегда. Большое спасибо, что организаторам этой выставки и детям, и педагогам, что они подарили нам сегодня вот этот теплый, душевный и добрый праздник. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта аивӕдты лицейы директор Плиты Римма. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕм ӕвзарын кӕнынц рухс фидӕны ныфс ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц сӕ тыхтыл баууӕндыныл. Юные художники подготовили очень интересный момент, сопряженный с выставкой, и на этой выставке иконы. Я прямо благоговейно произношу слово «икона», потому что это нечто высокое, что прямо любо-дорого на все это смотреть и радоваться тому, что доброта и порядочность воспитываются в этих детях. Уазнывты равдыст сорганизаци кӕныны хъуыды фӕзынд Хуыбылты Викториямӕ. Уый куыд загъта, афтӕмӕй рагӕй бӕллыд ахӕм куыст сӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ ныр йӕ ахуыргӕнджыты ӕххуысӕй уымӕн бантыст йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнын. Эта выставка посвящена главному празднику всех христиан, Светлому Воскресению Христова. К этой теме мы подготовились очень серьезно и духовно, и морально. Некоторые нарисовали библейские сюжеты и мозаики, а некоторые написали иконы. Спасибо отцу Якову, он многое рассказал нам об написании икон. И спасибо нашей учительнице Альпине Владимировне, она очень поддержала нашу идею написать иконы. Сывӕллӕттӕ равдыстой дины дуне куыд уынынц, уый. Куыстытӕй алкӕцы дӕр ӕнкъардӕуыд автортӕ сӕ архайдмӕ бӕрнон ахаст кӕй равдыстой, уый. Ацы хъуыддаг банысан кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дӕр. Ацы хъуыддаг чи у, у тынг рӕсугъд хъуыддаг. Уымӕн мӕ сывӕллӕттӕ рӕзгӕ сты ӕмӕ уыдон гӕнӕнимӕ исчи йӕ цард акӕна ацы плакаттыл ӕмӕ нӕхъӕн Ирыстон нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн дунейы знатный художник рацӕуа. Организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй лицейы ахӕм равдыст уагъд ӕрцыд фыццаг хатт, фӕлӕ сӕ ныфс ис ӕрвылазон кӕй суыдзӕн, уымӕй. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн уый хӕссы цин ӕмӕ ӕхсызгондзинад. Налӕвӕрд бахӕццӕ кӕронмӕ, народы фембӕлдмӕ.